Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп иаҳхысыз амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысуаз ажәабжьқәа реихшьаалара. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳдырраҭараҟны иалаҳкаауеит еиҳа азҿлымҳара змаз ихадаз ахҭысқәа. Уахатәи ҳапрограммаҿ ишәыдаагалоит. Иахьа ақьырсиан динхаҵаҩцәа иазгәарҭоит амшаԥныҳәа. Есышықәсеиԥш сынтәагьы ҳтәыла ақьырсианра ныҟәызго аԥсуаа аиашахаҵаратә уахәамақәа рахь имҩахыҵуеит. Акурорттә сезон ҳабанӡазыхиоу уи? Аҭак Сима Аргәынԥҳа ланҵамҭаҟны. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы актуалра зцу атема: Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан. Иабанӡақәныҟәо уи ҳтәылауаа? Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа, ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Адунеи ақьырсиан динхаҵаҩцәа иахьа иазгәарҭоит амшаԥныҳәа. Иаса Қьырса еиҭаира амш, ари аныҳәа аԥсрахьынтәи абзарахьы, адгьыл ахьынтәи ажәҩан ахь аиасра иамшуп аҳәоит аԥшьаҩыра. Ҳтәылаҿ ақьырсианра ныҟәызго аԥсуаа аиашахаҵаратә уахәамақәа рахь имҩахыҵуеит амшаԥныҳәа ауха. Уи ашьҭахь дара ачгара иҵалеижьҭеи раԥхьаӡа акәны ичгачысым агьама рбоит. Ақьырсианцәа зегьы рзеиԥшу ижәытәӡатәиу ҵасуп амшаԥыкәтаӷь аимдара. Адура умоуп, ицқьоу, еизго, аԥсҭазаара ҟазҵо, еихшара зқәым Христос, Ҭира, есқьынагьы, уажәгьы, наӡаӡагьы. Гәык ала Анцәа имаҵ зуа дгәырӷьааит иахьатәи аныҳәа лашала, атәы ақьиагьы дҭәааит, иҳақәиҭу игәырӷьара ала. Чгарала аџьабаа збазгьы идикылааит уажәы шьҭа аҳамҭа, аԥхьатәи аамҭа иаркны аус зуазгьы иоуеит иахьа иқәнага. 6 сааҭк рашьҭахь иааизгьы акы гәырҩас иҟаимҵааит, избан акәзар, уигьы егьигхом. 10 азы иааиз рҟынӡа иаҵахазгьы дааиааит акы дацәымшәакәа. 11 сааҭ рзы иааизгьы дымшәааит, дахьеиҵахаз азы, избан акәзар, аҳ гәыҭба. Христос дгылт! Христос воскресе! Христос анести! Даараӡа бзиа еибабаша аишьцәа, аиҳәшьцәа. Иахьатәи амш аҵакы зегьы шәызхәыцуа, шәыхшыҩ зышәшьҭуа Анцәа иҟаиҵааит. Иахьатәи амш аԥсрала аԥсра иаиааиз, адабра иҭақәазгьы аԥсҭазаара рызҭаз иҳақәиҭу Христос игәырӷьара дуӡӡа аҽалархәра зегьы ишәгәаԥхо Анцәа иҟаиҵааит. Раԥхьа иргыланы ҿырԥшыгас аԥсуаа рыԥсадгьыл рҳәынҭқарра ирымоу, ирымсхуа, раӷацәа ириааиратәы амч роуа Анцәа иҟаиҵааит. Анцәа шәыҩныҳәа шәныҳәозааит, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш агәырӷьара дуӡӡа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ҳтәыла иқәынхо аиашахаҵара ныҟәызго ақьырсианцәа мшаԥныҳәа лаша рыдиныҳәалеит. Адныҳәалараҟны иҳәоуп: Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, Аԥсны иқәынхо аиашахаҵара ныҟәызго ақьырсианцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит амшаԥныҳәа лаша, Иаса Қьырса игылара амш. Амшаԥы иҷыдоу адинхаҵаҩцәа рыгәқәа бзиабарала, аразрала, гәырӷьарала изырҭәуа ныҳәоуп. Амшаԥныҳәа жәытәнатә аахыс аԥсуаа зегь реиҳа бзиа ирбо, инарҭбааны иазгәарҭо ныҳәоуп. Ари амш аҽны ҩнаҭацыԥхьаӡа аныҳәаҩшәа дырхиоит, агәылацәа, аҭынхацәа еиҭанаиааиуеит. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҭынчра, ҩнаҭацыԥхьаӡа аизҳазыӷьара. Зегь зымчу даҳхылаԥшааит Аԥсынра, амшаԥы алыԥха шәымазааит, ҽаанбзиала! Уажәы амчыбжь азы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа. Мшаԥымза 27 рзы Егрытәи афымцатә станциаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшахеит. Егрытәи афымцатә станциа аусура иалагеит. Уажәшьҭарнахыс иарбаз аграфик аԥыхуп, Урыстәылантәи Аԥсныҟа иҳауаз афымцалашара аанкылоуп. 6300 доза авакцина ааит Аԥсни Урыстәылеи агәабзиарахьчара рминистррақәа ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны. Раԥхьаӡа иргыланы алаҵа рзыҟаҵахоит амедицинатә усзуҩцәа, атәылахьчара аминистрра иаҵанакуа азинхьчаратә усбарҭақәа, иара убас аҳәынҭқарратә усзуҩцәа. Мызкоуп инхаз аԥхынранӡа. Ҳтәыла аекономика аԥхынтәи асезон амҩаԥысшьа иахьыԥшуп ахәҭакахьала. Ҳабанӡазыхиоу уи? Апандемиа аамҭаз аԥсшьаҩцәа ҳтәылахь раара акарантинтә ԥҟарақәа ирықәшәо еиҿкаахома? Асасааирҭақәеи акрыфарҭақәеи аԥсшьацәа рыдкыларазы аҽеиқәыршәара иаҿуп. Ҳкорреспондентцәа еилыркаауан ҳтәыла иаҭаауа атуристцәеи аҭыԥантәи анхацәеи ршәарҭадара аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аекспертцәа разгәаҭақәа рыла, сынтәатәи асезон қәҿиарала имҩаԥысраны иҟоуп. Агәыӷра ыҟоуп ҳтәыла иаҭаауа рхыԥхьаӡара акырӡа ишеиҳахо егьырҭ ашықәсқәа раасҭа. Урыстәыла аҳәаанырцәтәи акурорттә тәылақәа 20-к рыбжьара аҳәаақәа ахьадыркыз инамаданы, аԥсшьаразы Аԥсны алызхуа рацәаҩхеит. Мы с Урала приехали, Екатеринбург. Почему эту страну? Потому что здесь недорого, но также такая же природа отличная, как, блин, как в Новой Зеландии. Здесь просто шикарно в плане чистоты климата, еды вкуснейшей. Познавать себя через то, как ты приезжаешь в страну, с её культурой, да, с её традициями. И, безусловно, это же благодать какая, что ты можешь знакомиться. Ведь недаром нас Господь создал такими разными, чтобы мы могли как-то делиться тем, что у нас есть, правильно? Наследие нашего народа. Ишдыру еиԥш, атуризм ҳбиуџьет аиҳарак шьақәзыргыло акәны иҟоуп, уи адагьы аӡәырҩы рзыҳәан уи хныҟәгагоуп. Аԥхын иалагӡаны идырҳаз ала аӡын рхы аланыҟәыргоит. Хымԥада, аԥхын ааира иазыԥшуп, аха убри аан апандемиа аамҭазы атуристцәа ҳтәыла иахьаҭаауазы агәынамӡара аазырԥшуа маҷҩым. Убри инамаданы асоциалтә ҳақәа рҿы аимак ахылҿиааит ари аус. Ҵыԥх ҳара иҳаман убри аҭагылазаашьа, аԥсшьацәа ааӡомызт Аԥсныҟа, хәыҷык уи ҳекономикагьы иахькьысит. Уи агәаанагара аҭыԥ амоуп, уи акы иашоуп. Аха ҳара зынӡаск аԥсшьаҩы дмаауа Аԥсны изыҟалаӡом, уи ҳаргьы иаҳдыруеит. Аԥсшьаҩы даароуп ара, уи ҳаекономика иацхраауеит. Ауааԥсыра иҟоуп ирацәаны аҭаацәарақәа, абри аԥсшьаратә ҩнқәа рыда уаҳа хныҟәгарҭа змам. Иахьа аҭаацәарақәа ыҟоуп ҩба-хԥа уада амызхуа. Ҳара иҳазиаҳәаӡом иахьа, уара ухы зланыҟәуго аанкыланы, ҽа уск уалага ҳәа. Уи зегьы-зегьы иамоуп ирацәаӡаны апроблемақәа, акәамаҵамарақәа аҵоуп, иаҳдыруеит ҳаԥсҭазаара шымҩаԥысуа, зегьы зныкала иаҳзаанкылаӡом. Убырҭ, нас, аԥсшьаҩцәа аара згәамԥхо, хәыҷык, нас, ргәынамӡара иагҳархартә азыҳәан сара аҳәара ҟасҵоит, иҟоу аԥкрақәа, изаҳауа зегьы, асасцәа здызкыло зегьы абарҭ аԥкрақәа ирықәныҟәаларц. Атуризм аминистрраҿы ишазгәарҭаз ала, ари аусхк аҿиаразы акыр аусурақәа мҩаԥыргахьеит, аиқәшаҳаҭрақәагьы рыбжьарҵахьеит. Иара убас иазгәаҭатәуп апандемиа шыҟазгьы, ҵыԥх аԥхынтәи асезон цәгьамкәа ишымҩаԥысыз, иара сынтәагьы миллионки бжаки иреиҳаны аԥсшьацәа Аԥсны иаҭаауеит ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Сынтәа ишаадыруа еиԥш, зегьы акрынтәгьы ҳалацәажәахьеит, ҳарзыԥшуп аԥсшьаҩцәеи асасцәеи Аԥсны иаҭаауа. Урҭ егьырҭ ашықәсқәа ирҿыԥшуазар, сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара еиҳахоит ҳәа ус ҳақәгәыӷуеит. Ҵыԥх ҳара зегьы иаҳдыруеит иҟаз аԥкрақәеи аҿкы ачымазареи рзыҳәаны хәыҷык ҳара ҳахиаӡамызт, адунеи зегьы уи азхиаӡамызт азын, сынтәа амедицина аганахьала ҳазхиоуп, ашьаҿақәа ҟаҳҵахьеит, ҳара ҳминистррагьы уи аҿы алагалақәа аҟоуп, насгьы араион цыԥхьаӡа иҟоуп аҭыԥқәа, аковид ҿкы чымазарақәа змоу ауаа ахьнеиша. Иара Урыстәылагьы 30 миллион рҟынӡа лаҵа ҟарҵахьеит ауаа. Ҳгәыӷуеит аҿкы чымазара зыхьраны иҟоу ауаа рхыԥхьаӡара маҷхап ҳәа. Избанзар, Аԥсныҟа иаауа атуристцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп уи алаҵа заухьоу. Аамҭа ԥхьаҟа ицоит, атуристцәагьы рҭахрақәа ирызҳауеит, урҭ ҳтәыла радыԥхьаларазы ихадараны иҟоуп аҩаӡара змоу асервис аиҿкаара. Еицырдыруа асасааирҭа «Леон» абар уажәшьҭа хәышықәса иреиҳауп аус ауеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны иара аԥсшьацәеи аусуразы ҳәа ҳәаанырцәынтә иаауа асасцәеи рзы иманшәаланы иҟоуп. Ара аномерқәа бзианы иахьеиҿкаауада аус ауеит акаҳуажәырҭеи ақьафурҭеи. Ирыдыргало асервис ҳаракы инамаданы, уажәнатә аԥхынразы аҭыԥқәа реиҳарак ныркылахьеит. Сынтәа иҵегь ҳнаскьеит ашьҭахьҟа, афонд ааҳартит аномерқәа рзыҳәан, аҭира рзыҳәан. Даараӡа ирацәаны иаауеит заказқәа. Уажәы ҳазҭагылоу аамҭагьы уажә маи апраздникқәа ҳаԥхьа игылақәоу. Уи аамҭазгьы ирацәаҩны аԥсшьацәа ҳзааны иҟоуп, асасцәа. Ара еснагь ирацәоуп аԥсшьацәа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсырагьы. Урҭ зегьы ршәарҭадаразы аҭагылазаашьа аԥҵаны ишрымоу агәра ҳдыргеит асасааирҭа анапхгара. Ирацәаҩны аԥсшьацәа ҳарзыԥшуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ашәарҭарақәа иҟоу адунеи ахь хабалак аҭагылазаашьа убыс иҟалеит. Аурыс турист инаркны егьырҭ амилаҭқәагьы Аԥсныҟа ааразы убри аҩыза информациа ҳамоуп ҳаргьы, ҳарзыԥшуп. Ҳәара аҭахума, ари ашәарҭара иҟоу аус ҳацныҟәоит ҳаргьы, нас, хаҭала ҳаргьы аперсонал ирыдаҳгалоит убригьы аус, амаска аныҟәгара, иаҭаху зегьы. Апандемиа атурист бизнес знапы алаку зегьы анырра рнаҭеит. Ҵыԥхтәи ашықәсазы аиҵахара иҟаз сынтәа ихаҭәаахоит ҳәа агәра ганы дыҟоуп Аԥсуа тур аиҳабы Елизавета Маланиаԥҳа. Лара иазгәалҭеит русураҿы ихадараны ишыҟоу ауаа ршәарҭадара, ачымазара аламырҵәаразы иақәнаго аԥҟарақәа ишрықәныҟәо русураҿы. Иахьатәи амш азы Аԥсны ԥсшьара иаарц зҭаху рхыԥхьаӡара рацәахоит. Избанзар, ишаҳдыруа еиԥш, аҿкы ачымазара иахҟьаны атәылақәа рҳәаақәа ркуп. Убри аҟынтә сынтәа асезонгьы заанаҵы иалагоит. Аԥсны зыԥсы зшьарц зҭаху ауаа рхыԥхьаӡара маҷым. Заанаҵы аҵалара иалагеит, аҭел иасны аҭыԥқәа ныркылоит. Убри аҭагылазаашьа инамаданы, ҳаргьы ишахәҭоу ҳҽазыҟаҳҵароуп. Ҳусура аиҿкаара заанаҵы ҳалагеит, амашьына ҿыцла ҳҽеибаҳҭеит, аусуҩ ҿыцқәа адҳаԥхьалеит. Атрансфер аҟәша аҿы амҩақәҵаҩцәа ҿыцқәа, насгьы амашьынаныҟәцаҩцәа ҿыцқәа ҳрыԥхьеит. Аус дырҵара ҳаҿуп. Насгьы ҳмашьынаныҟәцаҩцәа рхымҩаԥгашьа ҳахәаԥшуеит, асабрада рҿанҵаны аус шуру раҳҳәоит. Насгьы есмашьына ашьыжь идәықәлаанӡа арейс ахь агараж ианҭыҵуа адезинфекциа ҟаиҵоит амашьынаӡәӡәаҩ. Ныҟәара иҳашьҭуеи, атрансфер ахь иҳашьҭуеи амашьынақәа ирҭаҳҵоит антисептикқәа. Ԥаса егьырҭ аҳәаанырцәтәи атәылақәа ирҭаауаз зҭаацәаратә биуџьет еиҳау атуристцәа ракәын. Убри азы урҭ рԥылашьеи рымаҵ аушьеи рҭахрақәа ирықәшәо еиҿкаазарц ахәҭоуп. Зегь раԥхьаӡа иргылан иаҭахуп ашәарҭадара аԥҵара. Еиҳарак аҭыԥантәи ауааԥсыреи аԥсшьацәеи рзы. Аԥсшьарҭатә ҩнқәеи асасааирҭақәеи ҳареи иҳабжьоуп аимадара, имҩаԥысуеит агәаҭара ҳминистрра аҟынтәи. Аусзуҩцәа цоит, игәарҭоит, насгьы ҵыԥх ишҳамаз еиԥш алагалақәа, насгьы раҳҭахьан аԥҟарақәа изықәныҟәаша. Сынтәа урҭ аԥҟарақәа шьақәгылоуп абас. Ҳара Ҳара, хымԥада, ҳацклаԥшуеит асоциалтә дистанциа, ауаа рыбжьара, уахь иаҵанакуеит аԥсшьарҭа ҩнқәа рыдагьы акрыфарҭақәа, насгьы атурист дызҭаауа обиектқәа, иԥсы хьишьо обиектқәа зегьы. Уа иҟазароуп, ауаҩы ихазароуп асабрада. Уи аԥсшьаҩцәа рыдагьы, урҭ асасааирҭа ҭыԥқәа еиқәызԥхьаӡаз обиектқәа аус зуа ауаа зегьы уи иқәныҟәалароуп. Агәыӷрақәа рацәоуп, аха авирус ахымҩаԥгашьа атәы аҳәара залшом. Аҭагылазаашьа аиӷьтәра уи аганахьала акырӡа иахьыԥшуп авакцина. Сима Аргәынԥҳа, Инал Агәхаа, Роберт Ломиа, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭысқәа рацәоуп. Урҭ рыӡбахә аазыркьаҿны ҳазааҭгылеит. Уажәы ҳаиасуеит бжьымш рыҩныҵҟа мацара акәымкәа, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы актуалра зцу атемахь. Иҳаҩсыз амшқәа рзы Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа иҭырҵаауан ҳаамҭазтәи ақалақь ахаҿра иахәҭакхаз еиуеиԥшым аҩырақәа, иҳазнарго аинформациеи ирну аӡыргара аԥҟаррақәа иахьынӡарықәшәо. Аӡыргарақәа ирну аҩырақәа абызшәазы азакәан шеиларго атема акырынтә ишьҭаҳххьеит Аԥсуа телехәаԥшра адырраҭарақәа рҿы. Аӡыргарақәа рыдагьы ирацәахеит адәқьанқәа, ақьафурҭақәа, акаҳуажәырҭақәа, асасааирҭақәа уҳәа рыхьӡқәа атәым бызшәала иахьану. Избан Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан ақьаад аҟны изынхаз? Ҳаиҿцәажәеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Ари асовет албгамҭа азыҳәан аҳәынҭқарратә комиссиа дуӡӡа еиҿкаан, абарҭ аҭыԥхьыӡқәа рзыҳәан комиссиа аус ауеит, зегь дароуп, алҵшәа амоуӡеит, аматериал рӷәӷәаны еизган, изхысҳәаауа, иара апроблема Лакоба ихаан аахижьҭеи апроблема ыҟоуп, аха ҳара ахақәиҭра ҳамоуп иахьа, ихьыԥшым ҳәынҭқарроуп. Иахьа иаҳԥырхагоу, о, Аллаҳ, аӡә даҟаӡам. Сара ижәбо, исылшоз ахәыҷы ала, асовет ҳәынҭқарра албгаанӡагьы абри аҭыԥхьыӡқәа, адгьыл иадҳәало иарбанзаалакгьы, абарҭ зегьы исылшоз ала иҭҵааны, асовет, ҳара ҳаибашьра ашьҭахь, аибашьроума иара, аибашьра анцозгьы, Владислав Григори-иԥа Арӡынба снаиԥхьан исеиҳәеит, зегь дароуп, Гага, ҳхы иақәҳҭәоит, уара уи иазҟазоу специалиступ, апроект ҟаҵа Гагра раион аҭыԥхьыӡқәа рышьақәыргылара азыҳәан ҳәа. Иҟаҳҵеит, иара Гагра ахы инақәиҭыз аҽны абри ауказ ҟаҵаны ишьақәыргылан. Изхысҳәаауа, ари аҭоурых дуӡӡа змоу зҵаароуп. Егьи аҭыԥхьыӡқәа иаҳа еизсоушәа ыҟоуп, аха зегь дароуп, ари абызшәа иадҳәалоуп, ари акультура иадҳәалоуп, ари амилаҭ хдырра иадҳәалоуп. Убри аҟынтә, сара ԥаса ара абызшәа, демографиа иазкыз акомитет сахылаԥшуан. Убысҟан Аԥсуа телехәаԥшра, ателекомпаниа Абаза, ажурналистцәа ҳадкыланы Аҟәа ҳахысуан, шықәсык ахь знык ҳахысуан. Иара зны сахьақәак зегьы ҭыхны, абас ажурнал еиԥш иҟаҵаны, инаганы аиҳабыра раԥхьаҟа иқәҳҵеит усҟан апарламент аҿгьы, егьи анагаӡаратә мчрақәа знапы ианыз раԥхьа иқәҳҵеит, телехәаԥшрала, ну, шаҟантә ҳалацәажәахьаз сыздыруам, аха ҳаазқәылаз ари хышықәса, ԥшьышықәса, ари аӡбахә аӡәгьы ицәыримгаӡац, изхароу аӡәы игара иӡап, ҳаргьы ҳхароу ауп, избанзар, убри иахылаԥшыша акомитет иалацәажәаша ишахәҭоу аус ауеит ҳәа сҳәар, исҳәартә иҟам. Даргьы ирҳәартә иҟам, изыхҟьазаалак. Хылаԥшра даннахалак, азҵаара нас еигәыҵатәхоит, иахаҵгылаӡом. Уажәы азҵаара шьҭышәхит, иҭоуп ҳәа шәасҳәоит. Уи шәуалԥшьоуп, саргьы суалԥшьоуп, ҳуалԥшьоуп. Ииашаҵәҟьаны, уажә зынӡаск изакәызаалак закәанк ақәныҟәара ргәы иҭаӡам. Абызшәа иадҳәалароу, уи аԥхьа инаргыланы, егьырҭ азакәанқәагьы. Уажәы абра ааигәа акаҳуажәырҭа ари, Брехалақәа захьӡаҳҵаз, убригьы еимактәны иҟан, ианырмуӡа, ус сҳәеит, уара, абас иҟаҳҵап, ԥсышәала иахьӡаҵап акаҳуажәырҭа, ахыцқәа иҭакны Брехаловка ҳәа. Нас абас хәыҷык инеивга-ааивган. Жәаха ҽнак, жәамш, 15 мшы ҵуеит, саԥшызар, қьафурҭа ҳәа аҳауарҭа ажәырҭа, кафе ыҟоуп аԥхьа. Вершина ҳәа иануп. Бызшәак ала, урысшәала Вершина, уаҳа ԥсышәала иҟам, еиҭага ыҟам, ҽакы ыҟам, аха ахьӡ ахаҭа иҭаргаӡом, аха абас иануп. Аҷкәынцәа исыцыз зегьы сареи ҳаҩналан, убра ианызба, даара сгәы иалсит, иаша сҳәап. Ҳаҩналан, Еиҳабы дыҟоума, егьиума ҳәан, еиҳабы дыҟамызт, аха убри аиҳабы имаҵурақәа назыгӡоз даарган, иасҳәеит, абас, абас, абри иашам, закәанла иашаны инӡам, арахь иафоит ҳәа аԥсуа хьӡы аман, шәара иахыхны ари иахьӡышәҵеит, ауаа изгәамԥхо, избахьоу иргәаԥхаӡом, иҟалозеи, шәырҽеи ҳәа расҳәеит. Уи аашьҭны 10 мш, 15 мш ҵхьеит, акымзара ишыҟац иоуп. Уи уаамӡа ҿырԥшыга соуп ишысҳәо, ҿырԥшыга. Аԥсны Аҟәа мацара акәӡам, Гагра, Аԥсны уанаало, Гагра унаӡаанӡа Цандрыԥшь инаркны абрантә иалагатәуп, зегь ҿыцны. Аиҳабыра раԥхьа иқәҳаргылароуп. Сыздырам, ԥахьа ҳааҟәымҵӡакәа ҳбызшәа уа хьаас иҳаман, аԥсуа школқәа раартра хьаас иҳаман, ҳҭыԥхьыӡқәа хьаас ирыман. Иабацеи убарҭ ауаа? Иабацеи? Ҳтелевидение уи азҵаарақәа шьҭнахуан. Даара, даара акыр иахьакәым ахырхарҭа ала ҳнаскьахьеит кыр. Убри аҟынтә, абри шәызлагаз шәгәы камыжькәа, иара аԥсшәа, иара аҳәынҭқарратә бызшәа аганахь аума, иара аҭыԥхьыӡқәа ртәы аума, адҩыларақәа азакәан ыҟам зҳәаз уи са дзакәу сыздырӡом, ма ахаан закәанк дамԥхьаӡац уи ауаҩ. Азакәан ыҟоуп, аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан хазы, ибзианы, иҭырҭәаацааны иануп. Ахьӡ иаҭатәу иарбану, иарбан ҭыԥ иааннакыло адыҩлараҿы, ианаҭаху, зегь раԥхьаӡа аҳәынҭқарратә бызшәала иҟаҵазароуп, аӡыргароума, адҩылароума, зегь раԥхьаӡа. Ус акәымкәа, иаҭахны ирыԥхьаӡозар, урысшәалагьы, англыз бызшәалагьы адҩылара азсыр ҟалоит, аха ԥсышәала, аҳәынҭқарратә бызшәала иҟаҵоу уи алкааны ишхадароу убартә еиԥш убас иҟазароуп. Ари аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан азыҳәан ус иҟоуп. Ареклама аӡыргара азакәан хазы иҟоуп. Шәасҳәоит ахәҭаҷ, ари исҳәазы ахәҭаҷ 17, аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан аҿы. Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан ахәҭаҷ 17 аҟны иарбоуп акьыԥхь ианырҵо, ма ауаа иддырҳауа алаҳәарақәа, афишақәа, аплакатқәа, аӡыргарақәа реиҳара ыҟазароуп Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәала ҳәа. Аԥсны иҭрыжьуа атауарқәа, рыхәҭаҩырақәа, рқьаад рҿаблақәеи, насгьы урҭ ахархәаразы абжьгарақәеи рхарҭәаараан аҳәынҭқарратә бызшәа инаваргыланы рхы иадырхәар алшоит аурыси англыз бызшәақәеи. Ас еиԥш аҭагылазаашьаҿы аԥсышәала иҩу атекст хадара арҭоит. Афирмақәа ртауартә дыргақәа рыхҵара аазырԥшуа ахьӡқәа егьырҭ абызшәақәа рахь еиҭаргаӡом. Дасу, абжьы Аҟәа араион арекламатә биуро ҳәа иҟоуп. Азакәан ыҟоуп. Иаԥхьа иқәҵаны, аус аныруа ақалақь аҿы, дасу рҭыԥ аҿы иандырго, закәанла иҟарҵалароуп. Азакәан ишаҳәо ала ахьырхәрагьы ҟалароуп, аилкаарагьы ҟалароуп, дасу ҳҭыԥ аҿы иҟаҳҵалароуп. Нас зегь раԥхьаӡа абри ахьӡқәа, абри иустициа аминистрра роуп ишьақәзырӷәӷәо. Уи хазы абра дааган ҳаицәажәарц ҳҭахуп. Иабалак уи ахьӡқәа рыманы ианнеила ишьақәдырӷәӷәо, уи ҟамлароуп. Иҟамлароуп. Урҭгьы иаԥхьа иқәзароуп ареклама иазку азакәан, аҳәынҭқарратә бызшәа иазку азакәан раԥхьа убри иқәныҟәозароуп. Дарбанзаалак аминистргьы, ақалақьтә еиҳабыра иахьакәзаалак. Еилазго, знык еилазго аҩынтәраан ашьауӷа ус дақәшәароуп, закәан ԥсы иануп абра, дақәыршәатәуп. Аԥхьа еилазгаз аштрафтә санкциақәа аус руеит, арахь иахьакәзаалакгьы аҳәынҭқарратә бызшәа ахархәараҿы аилагарақәа ахьыҟоу, уи аштрафтә санкциақәа изылуа рылшоит, дахьаурхыруа, ахьырхәра азин ҳамоуп, ишыҟаҵатәугьы азакәан иарбоуп. Ҳара азакәан уиаҟара ақәныҟәара ҳҭахым, ҳконституциагьы уиаҟара ҳалаҿ иааиуам, ҳзакәанқәа ҳала иааиуам, апарламент ҳалаҿ иааиуам, апрезидент ҳалаҿ иааиуам, ҳаиҟара уааханы ус ҳаилахеит, дасу иҭаху ҟаиҵоит. Ма зегьы ҳарҟәаҵроуп, ма зегьы рҭыԥ иқәҳарҵароуп. Ҽа мҩак ыҟаӡам. Шьҭа абжьараҿ иҟаӡам, иахьа апарламент аҿы амилаҭ зҵаара иахәо, зда ԥсыхәам азҵаарақәа даара ихьанҭаны амҩа алнахуеит, даара ихьанҭаны. Уаҵәы ашьҭахь ҳара ҳашьҭахь зынӡас арҭ азҵаарақәа ҽакала иазнеиуа иалагоит, са излазбо ала. Избанзар, ҳидеологиа ыҟам, ҳахдырра, аидеологиа аныҟам, ахдыррагьы лаҟәуеит, аԥара мацарала аус аӡбара иашам. Уи адҩыларақәа рганахь. Егьирахь иара аҭыԥхьыӡқәа, са ишысҳәахьоу еиԥш, уи зегь раԥхьаӡа аԥсуаа иқәдыргылоз азҵаара акәын. Абри ҳақәиҭра ҳхы иархәаны Аԥсны шахәҭаз иаҳрыцқьеит. Зегь акәымзаргьы, 95, 90% ажәытә хьыӡқәа шьақәҳаргылеит. Ԥсоу инаркны Егрынӡа. Қәаԥӡа зегьы тәи милаҭгьы ирыдыркылеит, егьигьы ирыдыркылеит, еилкааны иазнеит, еилкаарала иазнеит, аха ҳазмыхәо аԥсуаа, ахәбатәи аԥхьа апарламент аныҟаз убысҟан, ԥхьаҟа иҟалоз алхрақәа дрызхәыцны, уа дахьалырхыз уаанӡа алхыҩцәа аӡәык-ҩыџьак агәаанагара ишьҭырхыз ала ргәы ҟасҵоит ҳәа. Иааганы азҵаара ықәиргылеит, Арсаул ауп сызҿу, Арсаул ҳәа афон анаалслак, Қыҭауа Аԥсқәара аӡы ахьыҟоу, абри жәытә Аацы иатәын, зны Алра ҳәа иашьҭан, зны иара абри Цәкәара иатәын, ахьӡ аԥсуа хьыӡқәа рацәаҩны иаман, аха абри афон ауахәама ду андыргылоз, аусуцәа убра анхара рыҭан, абри аҩны иқәынхеит. Убысҟан аԥсацәа аурыс егьи аҽаҳамкәа, урыс ҳәа нхыҵ-ааи урыс рҳәоит, арахь урыс аул, аԥхьатәи аурыс қыҭа, урыс аул, аул аԥсуаа Мархьа аул ыҟоуп, Гьарга аул ыҟоуп, Кәыта аул ҳәа иҟан, уажә Кәтол ҳәа иҟоуп, изхысҳәаауа, ахархәара ҳауа аԥсуаа рҿы иоухьан. Ари ҳа иаҳтәӡам рҳәан, абжьаратә аахысгьы Приморски ауп иахьӡу ҳәа иаҳҿагылеит. Усҟан спикерс иҟаз Валери Рамшьыхә-иԥа Агрбеи, Бганбеи сареи ҳцеит, аизара ҟарҵеит убра. Ҳарԥылеит. Аԥсуаа аԥхьа итәоуп, егьтәы милаҭ ашьҭахь итәоуп, аԥсуаа аагыланы иҳарҳәоит, наџьнатә аахижьҭеи Приморски ахьӡуп рҳәеит, шәара изакәызеи иахьӡу сҳәеит. Уаанӡа ақыҭа аиҳабыс иамаз иҳәеит, апарламент иаӡбыз иҳәеит, ақьаад ԥжәаны икацыԥхьеит иҳәеит. Иацымныҟәаӡеит усҟантәи апарламент иаӡбаз. Арахь апарламент ауп, уи адаԥсахыр ҟалаӡом. Раԥхьа џьашьахәны убри ҟалеит, Арсаулгьы ахыхны, Цәкәарагьы рымҳәеит, Приморски ҳаиҽақәдыргылеит, уа, уи закәи, ҽакы, Тҟәарчал аӡхыҽҽақәа ашьха хыцәқәан. Иахьа иахьӡузеи? Акы Святой ахьӡуп, агьи Великан ахьӡуп, агьи Ирина ахьӡуп. Атәым милаҭ рбызшәак ахьықәымҩыцыз аҭыԥ аҿы абри иахьӡырҵоит. Аҷкәынцәа убри аус адызуа иаҳдуа роуп, ҳҩызцәа роуп, ҳгәылацәа роуп. Абри ас ҟауҵар зыҟамло, ззымдыруа иауҳәо, исыздыр, абри иуҳәара еиликаару, иаанаго абри. Цхинҵҟар ҳәа ақыҭа ыҟоуп Очамчыра араион ишәаахьа иҟан. Абри, нас, абри санаҿыз аҭҵаара, 200 шықәса раахижьҭеи абри иахьӡуп. Аха зегь роуп итәым хьӡымзи, иааз ауп, иааз. Ҭоурых шьаҭа амоуп, уигьы еиҭагоуп, аԥсшәантәахь еиҭагоуп. Абри ахьӡ ԥсахроуп ҳәа зегь иашьҭны иргәаԥхомызт азыҳәан, ахьӡ уаҩы диазҵаан аӡәгьы иазеилымкааит. Кәачара иатәуп иара, қыҭа Кәачара иатәуп. Уа иҟоуп Чаблахан ҳәа, уагь Анҿаԥыл ҳәа акы аҳабла ыҟоуп, ҽакы ыҟоуп. Ари ақыҭа, ирдыруа, ицырдыруа аԥсуа қыҭа Кәачара ахьӡ. Иара иаламзи, Кәачара ҳәа ахьӡ ҟаҳҵеит. Апарламент ақәҵарала. Иахьа уажәраанӡа иқәныҟәаӡом. Аӡәгьы уи азыҳәан дахьырхәӡам. Нахьхьи, иахьӡузеи, Приморск инхо иоума, Цхинҵҟар, Кәачара инхо ҳаҷкәын ҩыџьа-хҩык, абри наџьнатә аахижьҭеи Лашькьындар ахьӡуп ҳәа игылеит. Лашькьындар ахьӡуп. Лашькьындар аныха Аԥсны абжьныхак ируакуп. Иԥшьоу ҭыԥуп. Ами ахьӡ ааганы абрахь дара иахьӡырҵарц рҭахуп. Тҟәарчал арина иаҳа абыргцәа реилазаарагьы ауаа зегьы ашәҟәы ҩны арахь аарышьҭуа иалагеит. Иҟалеи уаҳа ахьӡ змоуӡеи, абри ҳаԥшьаҭыԥ ҳәа зегьы иаҳзеиԥшу ахьӡ абрахь ҟарымҵар ҳәа. Амилаҭ рус аҿы амаҷ аду ҳәа ыҟаӡам. Зегьы-зегьы даара идууп, зегьы аки-аки ианеицылалак, амилаҭ рхаҿра аазырԥшуа, рԥеиԥш амҩа алызхуа роуп абри зегьы, рызҵаарақәа зегьы. Убри азыҳәан сшәыҳәоит, ари ианыҟашәҵа абызшәаҿы шәаанымгылан, аҳәынҭқарратә бызшәагьы избан ас изыҟоу ҳәа ицәырыжәга, аригьы уи дасу ҳҭыԥ аҿы иаҳуалу ҟаҳҵап, аӡәгьы шәаҳмеигӡан. Хыԥхьаӡара рацәала агхақәа шаҳԥылогьы, иҟоуп убла зыргәырӷьо аԥсуа бызшәазы азакәан анормақәа ирықәыршәаны икыду аҩырақәа. Уи иҳанаҳәоит ҳара ҳбызшәа амырӡра, аӡыргара ҳнапы ишану, ишҳалшо. Еиуеиԥшым аӡыргарақәа ахьӡқәа иаадырԥшуа ҳара ҳхаҿроуп, ҳхатәы бызшәеи ҳдоуҳатә культуреи рахь иҳамоу агәыбылра рныԥшуазароуп. Акыдҩылақәа рҽырыԥсахуеит ҳара ҳахдырраҿ ианааилак ҳбызшәада ԥхьаҟатәи аҿиара шыҟамло. Хымԥада, зегь раԥхьагьы аус ауроуп иахьазы ақьаад аҿы инханы иҟоу абызшәазы азакәан. Абас иҟан амчыбжьаз имҩаԥысуаз, иалаҳкааз ахҭысқәа. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.